Ringin Kalvari tlang chunga chun ram ngai um le khaw thienghlim an lang i, mi thienghlimhai lenga. Chu khawpuia ka tlung ve pha chun dam sung buoina le rinum hin mi chim phak ta naw ni. Mi chim phak naw ni ti ka hrietin. Hallelujah, tiin Lalpa kan Pa, a min hlan suk leiin. Suol rik phur le thiem naw chang ta hnung, thisenin thiema min changtir, ram mawia leng dingin. Ram mawia ka hang leng ve pha chun khawvel rinum hi zuk thlir tlak ta ta, kan vakvaina ram hi. Chu chun ka mitthli tla ta naw ni. Ka Lalpan mi umpui a ta, lungtieng ngai ta naw ni. Lalpa hmaia kan ruomna ram hi, ka thlarauvin a suksan zo pha le, Lalpan mi ṭhuoi a ta. A thlazar chun a min chungtirin, Jordan tui fawn le ṭium chu mi fung kaipui a ta. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei. Lalpa kan Pathien, hi vawisun kan unau ram nghak lung daw dinga program lo siem. Mihriem ngaituona le suongtuona chun ruohai khawm surin sukbuoi nei um el ding ti dam ngaituona mihriem lungrila chun a um a, nisienlakhawm i kuoma kan hung tlung angin, vawisun ni hin chuong tieng panghai khawm chun nangman thuneina neiin, khawmuol ṭha tak hai hmu theia, program hai ṭha taka Lalpa hmang theia nangman nang ṭhuoiin a hmasa ni kuoma lawmthu kan hril che a nih. Chun vawisuna kan hun hmang hi nangman mi lo hrepuiin, hi dingna kan unau ram nghak a lung kan hawngna dinga hin nangman thu hung hrilin, Lalpa, nangman mi hrepuia kan vawisun hun hmang le program iengkim hai hi nangma hming ropui chawimawina le inpakna a hung ni theina dinga mal mi sawm pek dingin i lunginsietna sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hung ngen che. Amen. Lungmawi tieng pang mipui rengin pan ei ta, ti chu ei pastor-in hun a nei ding a nih. Hi vawisuna Pu Lalramnghak hi mi mak tak el a ni a, naupang a ni ti ran bawkin a pu ka ni a, ka hriet chieng bek bek a, taksa thil taka khawm. Chun naupang a ni lai khawmin Sunday school ngaina mi tak a ni a. Sunday school hai kaiin khanga Pathien thu tieng panga inhnik tak a ni ti chu ei hang hriet a. Ka hang hre ngei ta. Chun a pa hi Late Pu Dina a ni a. Ama khawm hi a strict em em el a, Pathien thu tieng panga hin. Bawrhsawm takin a um a, chu a nau le tehai hi inkhawm amanih, fe naw amanih, kohran thila amanih, ṭhangnawhai chu a ngai thei naw hlak a. Chuong chun a hal nasa thei a. Chuong bawkin hi Pu Lalramnghak hi Sunday School-a hai hung zawmin, hun iemani hnunga Sunday School zirtirtu a hung kai a, a hung ṭhang a. Sunday School zirtirtu a inthawkin naupang superintendent a hung ni chung pei a. Chu khela chun local secretary Kikhuri FCI-a a hung ni a, 2018 a inthawk khan a hung ni a, 2019 khan thila a lungmawi a, ei ruong khan, May thla khan Lalpan a mi ṭhuoi pek a nih. Ti chu tang thila hi ṭhuoi thei mi tak a ni khela, kohrana inhnik. Chun kei kha hun lai khan local chair ka ni bawk a. Ama le inchawk tak kan na chun, kohran hi a ngaina, bu fak naw, tui dawn naw ti hai hi, ina a ngai naw ni chu kohran thil iemani lo thei lo thil a ni khan chu a zam san rawp hlak a. Chu khela sabikin saw hi ama hnuoia thing ei ti Pu Lalnunsang, anni hi finance anni hnuoia chuong ang chun thei tawpa insuokin a hung um sa bawk a. Chuleiin a memorial tiin, ieng po khawm ni sien la tiin, biekin banga khawm sawn ama hrietna chu hril tang a ta. 2018, 19 sunga local secretary tiin, kerin benin a um a. USTI biekin inkhawm ta phawt hai ding hmu min ta. Chuong ang khawpa kohrana lo inhnik a ni nih. Chu khela taksa thil taka khawm tuhai ngaina mi tak a ni a. Ka pan ngai naw, ama hin a mi pan hlak a. Chuleiin kohran lama khawm ni sien la, thil buoi amani thil harsa um a lo ni ni khawmin, zan ri zan khang a ti ngai naw a. Phone amani annawleh ina hungin, iengtin am ei thaw ding tiin thurawn a hung pek hlak a, chuong ang khawpa kohran ram lo hruoitu a lo ni nih. Chuong a ni leiin vawisun a hungtuhai tu poin mi hang hre pek inla, ama um ta naw sien la khawm, kohran rama inhnik, kohran rama ṭha le zung po po lo phung ral chu Pu Ramnghak vawisuna a lunghriet zingna ei daw hi a nih. Ti chu a tawi thei angin kan hril a nih. Hril ding ka tam khawp el, vawisunin khawsawtna ding khawm a tam a, nuizatna ding khawm a tam a, Pathien rama an hmangnahai chu khela naupang superintendent a ni lai khawm kan nuom a, superintendent el a ni naw a, secretary, mi hei nang naw a, ei nina kha, ei ni la, va uksak lem lo, va phur suok lem lo, chuong ang mi chu ni naw a, naupang zirtirtu ni lai khawm khan, chuong anga ṭha le zung taka senga um hlak mi a ni a, chun thudik ngaina mi indik a ni nih. Thu khel amanih, thu hmang lo amanih, indik naw kha chu a ngai thei naw a ni nih. Chuleiin vawisuna hi va ei hril ta ang khan a chanchin a tawi thei ang taka ei hang hril a na. A remchang huna kar laka ei hang zep zeu zeu tum ding a ni nih. Le po chun in hun sien la, tuhin nuhmei ruol pawm lawm, Pathien inpak dingin hang ko ei ta, Kikhur hla pakhat min sak pek dingin ko ei tih. Chun Pu Ramnghak hriet zingna ding, lungmawi ei hawngna ni inbuotsaituhai po po le program buotsaia um hmang thei meka mi siemtu ei Pathien chu inpakin um sien la. Pathien chawimawina dingin Zion khuo a var pha ti hla hung tlan ka ta. Hi hla hi a dam lai khan a dit ve thei em em a, chuleiin chun hi ka pi Zawlien le sunghaiin chu chu hre zingin ditsak takin kei khawm sak dingin an mi hang ko ve a. Thiem naw lang khawm lungril le ti tak zeta mi lo ngai pek dingin ei hang fiel raw se. hai chen a hi ka mawpui em em a. Tuta la hung sak nu Lalpianglawm kha ka ngaituo a. Ramnghak a dam lai khan solo ding chu a ko khan kan ko lai khan Lalpianglawm ti la ti sak rawh aw, a ti hlak a. An sak tir hlak a. Chuleiin vawisun a hun ni tak a hin a hla dik tak an sak tir hlak a, sak tir ti hi ka nuom a, amiruokchu ama hi lo tel ve an ta leiin nuom a zuk han hmang thei an naw a. Kan thalam em em a, ka nauhai. Ana kei hlak tuol ka suok thei si naw. A nu le pa kuoma hin hril inla, hi ei hun ser a hin Ramnghak a hun ni hun tak an ta leiin Lalpianglawm hin a hla dik tak an sak tir hlak a. An hung sak pek thei ding aw, mi hril pek ro ka ti a ka nauhai. An hril am an hril naw am chu ka hriet nawh. Amiruokchu ni khat ni han thi va thang a, thang a, damdawiin a chang a thi, ka zan tieng khan ka hmu a. Kan zuk ko ding dek a, ama zukin, Nu, zinga ka fe nawk ding an ta ti a, a ni ngei ka ti maw. I Ramnghak hun ser ei hmang ding hnai tia um an ta hi hun hi hmang thei la chu ka nuom lo le na chu. Kan hmang lo na chu suol thei la kan si na maw ka ti a. Chu laia chun ka ṭawng ta hi, hi na man chu na le ama khan a thang na ti na chu si a, amiruokchu hi hun ser hi ama khawm ngai poimaw taka a mi hung hmang pek a. U Ramnghak a hla dik tak a hung tla hi vawisun ni hi. Chu le ropui ka ti tak zet a, chuleiin zuk ngir naw ding ka ti a, chu ka ngir naw thei naw a. Ropui ti tlawm te ka zuk ding ka lawm de de ka ni mai chunga. Pathien le na zarin ko chu kan hril thei tawp naw ro chun. Chun keini hi farhai hi hun a hin, hun an mi pek a ni ti kan ti. Hma an thawk khawm khan farhai hin hieng anga hun hmang dinga buotsai a ni si chun, ei unaupa, ei hmangai, ei ngai em em, iengkhawm einin ei thaw thei ta nawh. Amiruokchu ei ngaina zie le ei hmangai zie inentirnain thil chite zuk present ve inla tiin farhai chu kan inbiek khawm a. Chu thil chu in neituhai mi lo la pek dingin ka zuk hril a. Chun hi vawisuna Lungaikun Ramnghakin a laihrui inzawm hmun khata mi chu panga chu nakie ta ngaithlak ang khan kan ni ti ei hriet a, chu phela chun nuhrang laihrui inzawm Chikhura hin paruk an lo um a, Lalpa nekin pakhat a lo um a, chu po chu 12 kan ni chu, chu 12 hai chun thaw khawmin vawisun nia Lungaikun Lalramnghak a chunga hin a farhaiin kan hmangaiin kan ngaiin kan theinghil naw ni ti inentirna chite thilpek zuk inhlan kan ta, chu zo chun kan hun farhaiin kan hmang zo ni raw se. Tuhin Pi Tlani le ruol ding hung zawng el sien la zuk inhlan kan ta, chu chun farhai hun kan hmang zo ni, Pi Ngakkim. A danghai bu sung deu khawm an ni leiin kan inlang kim naw thei a, a um um a, thilpek inhlan sungin a farhai kha lo ngir ei ti ve. Hmu ro. Kan lawm in kan hmu kan hmang ta. Vawisuna kan pute, a tuhai, a ṭhen, a tam lem hin chu, kan pute bak a ni naw a, kan pa a na. A tu tam takhai hi ama bula seilien le ama inthawka nuhmei nei, pasal nei kan um a. Keini, a bikin kan hming hang lang lang, ka u Zedi le kei lem hi chu ka pute bula nuhmei nau nei, nuhmei nei, pasal nei kan ni a. Kan chin tian thawka, a bula inthawka seilien a um kan ni a. Vawisun kan pute a hun tawpna tak, a lungdaw program ei hmangna chungthua, ei pute ta dingin inthaw pek thei ei nei ta bawk si naw a. Hriet zingna, ei hriet zingna ding tiin, a tuhai khom thilpek kan pe ve thei zingna dingin intlan kan nuom a, chu chu kan hang intlan ding ni sien la. Mingsang le Meleki kha lo hung inla. Hril ding khom chu tam a, chu hang hril ṭawngkam hi ka thiem naw a, ka nervous a, ka tu khom in mi hmu naw le kan lap zing a nih. Kan lap zing a, hang ngir lo ding hlak a ni thei bawk ka si lo. Kha lei khan ka ṭawng ding awm tawk le, ka ṭawng mawi ding awm tawk a, ka lo ṭawng nawna khan in mi hrietthiemna ka ngen ni sien la. Tuhin hi keini a tuhai kan pute hriet zingna dingin thilpek dekchi intlan kan nuom a. A tuhai kha, khaw lai lai mi um tek vawng ding a na, chu um sun sun khan mi hang ngir pek inla, in um hmuna khan, chun hi kan thilpek hi mi dawng pek dingin in sung tiin ka pihai, ka puhai kan hang ti ni sien la. An in sunga an um ni a tih. Kha po kha kan hang hril thei le, kan hril, kan pute hun tawp tak dinga kan hang thaw pek thei chu ni el raw se, kan lawm e. Tia ka hril tang khan, putu kohran rama khom inchawk kan la, taksa rama khom inchawk kan la. Tuta a zuk hril thei thei ta. A tu le tehai, a hmangai em em a, Mizorama accident hang tuok a ni chu. A naunu chu le chu e, pasal a thi a, a upa nau, nu pasal, ti le chu makpa mei ti ding. Ti chu rong hek chu a ni ni chu. Motor a um naw a, a motor chu um a chu, tlung vat hnak hla a ni chu. Bilkhawthlir a hun ṭan ta Lamzawl a um chu. Hi ei pastor Reverend Lalthazuala chun hre a ta. Lamzawl hang um ta ei lut tum ta lai khin. Truck a hma um a. Hang awk a hang khel a tum tar khan. Hi lam siem hai motor. Bolero pickup ei ti hai ang type kha. Kha tu khan a hung a. A hung baw ni. A hmu la khan khawm aw hre lo na um ngar a. Chu chu Mizoram State, khing lai, OC hai. Chu na bik takin na kiwa, ama khan an ti angin, U Rosiem le Ropa kha, kan um tum na ni pek a sin la an hmel khawm hi, kan pastor hai, kan thu chu ai kan hmu bak a chuong anga, Bilkhawthlir a zaka hung hai chuong hmel khawm kan hmu nuom an ti a. An um chun, nang ni pek a sin la, ole inzuna lo fe man an hung hun a, signal mi pek a sin la in ni pek chu mai ti. Chuong khawpa, ṭhahnem ngai a ni ni chu. A hringna khawm a ṭha tawk ang a ni ni. Chuleiin Pathienin hun a lo ruok chu ni a ti. Chuong ang chun khang anga thi sawnga a ruol hringa um lai khan a mak khawp el a thi dan hi. State pathum a sir a nih. Mizoram, Assam, Meghalaya. State pathum a sir a ni. Mizoram-a kan treatment-in a hung tla a, Assam-a Silchar Medical College-a. An thei ta naw a, NEIGRIHMS-a Meghalaya fe nawk a ni chu. Kei khawm a pu tak ka ni leiin. Hi, a hnunga a pi le hin kan zu zui tla a, Shillong-a. Iemani chen kan zu um a. Chuong chun, a pu le pi khawmin kan ngaina hle ni. A san chu in, na pi wai hril tang khan. Mimal taka khawm mi ngaina ngawi ngawi a ni. Thil iemani, iemani a lo ni ni khawmin taksa thil khawm ni sien la, kohran ram khawm ni sien la, annawleh insung thil khawm ni sien la. A mi rawn hmasa zat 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 a ni ni. Chuleiin chun, ka ngaina, kei khawm a bik takin a mi reng, a u reng dan hai ka ngaina nawk ka tina ni loin. A bik takin ama hi chu. Chu bik ang deuin ka nei a, ang tin ka ti e. A u dang hai, u reng dang hai, lo ngai sien aw, hai sien la. Chu ang deu chun kei khawmin, ka lo nei bik a ni chu ama khawm khan a mi nei am a ni aw ka ti a. Chu ang khawpa inpe mi a ni a, thil ti tak a nih. Thil kha a dit naw reng reng a nih. thil iemani tuok sawm amanih, thil indik naw kha ti chu a dik naw tak el a nih. Chuong ang mi chu a ni nih. Chuong a ni leiin kei a pu khawm hin Shillong chen chen ka zi zui a chu a hringna san thei loin a um a. Chuong khawp chun ka lung a na ve a, tisa taka chun. Ana chu Pathien remruot tak a ngai a, kan ngai a. Vawisun hin a hun tawp ni tak a ni a. A ruong thiem ni khawm khan hun chu ka nei a. Amiruokchu vawisun hin a hun tawp ni tak a ni lei hin hun ka hang lak nawk a hi. Pu a inthawkin mipui a hung tuhai po po hieng ang khawlum ei kan tina ni bottle hi program hmang dinga hung tuhai po po pu a inthawkin lawmthu le chibai ka hang buk cheu le ka hang hril ni raw se. Le hun nunung taka thil hmusit um tak ni sien la khawm a hriet dingna dingin nau pahni nei a ni ni chu. Hi hi nawl thei. Nau pahni nei a, a nau upa lem chu Benjamin a na. Hi chu pawl ruk am a ni thaw ta. Saw a sana dang lak te vang an ta. Chun a tin lem chu Joy an ti a, ama khawm thei tak an ta. Hi a pi le hin an um a. A pi hin a enkawl tak ve le ka ni hi. Pi Zawlien, Pi Vet Zawlien na ki vang il kha. A pi na en ta ta le ni. Chuleiin a pi le um an na. Taksa thim taka chu lungsiet khawm an um a ni ni. Amiruokchu Pathienin iengtin tin amanih rem a ruot a, vawisun ni chen hin a tuhai hi an um sei el ta dingin an um ta a. Lawm um tak zet pu ti pa khawmin lawmthu Pathien le an chunga kan hril ni raw se. Le tuhin thil hmusit um tak ni sien la khawm thil hang inhlan kan nuom a. Pu hming tak meuin chu ka naupa Revive le Pu Zawla kha hmuai sien la. Chu thil inhlanna chu nei hai sien la. Pi Zawlien mi hung pek sien la. Ka nuom dan chun a nau Benjamin kha hung sien la ka nuom a na. Benjamin a um chun hang ko inla khi tieng a fel kha. Mi hang ko pek ro ve. A pi le a pu ni loin Benjamin ngeiin mi hang la pek sien la ka nuom a ni ni. Ka mawl hi thei an ta. Benjamin kha hung sien la. Mura sa hi wen Benjamin. Le Benjamin hi a nau upa tak a ni ni chu la chu ni chu. Oh, hi hi a nau upa tak a ni chu. Hi a pi le hin, a pi ning tin tin amanih en a, Pathienin a ṭhuoi a. Hi ruol hi Pathienin hranna a pek a, hi ruol hin ta. Chuleiin chun i pa chung, i pa Ramnghaka chunga hin a puhai ning khawm thaw pek thei kan nei naw a. I pa hriet zingna dingin thil hi bel hi Benjamin mi la pek la. I pa hriet zingna dingin a puhai an pek a ni ti i theinghil naw dingin kan hril nuom a ni le. Mi la pek la, lawm hle kan ti. Le, ti hang kawl hang sie nawk la. Le. Le, Pu Ramnghak hi, ei hi lai hin a taksa hi chengin um ta naw sien khawm vawisun a hun tawpna ni taka hin keini Sikhur EFC hai Christian Hmei Pawl hai chun thilpek inhlan kan nuom a. Ei secretary nu kha a hung am? A hung zo chun vice chairman khan hung koi sien la, inhlanna mi nei pek sien la. Pi Zawlien kha hung sien la, mi hung la pek sien la, kha na kha. Kan hung kan hmang zo ni raw se, kan inhlan zo kha le. Hi Pu Ramnghakin fam a mi lo changsanna chung pawhin keini Sikhur EFC Christian Thalai Pawl chun kan pang em em a, kan ngaituo inentirna dingin envelope inhlan kan hang nuom a. A nu ngei kan la pek sien la, thil inhlan pek dingin kan KTP chairman Pu Revive Khawzawl han inhlan pek sien la, tin kan hung kan hang zo ding ni raw se. Keini naupang Sunday school hai ei hril ta ang khan Pu Ramnghak hi keini naupang chun pa le nu a kan inngai a na. Kan ngai em em a, kan nu kan pa Pu Ramnghak hi kan ngai a, chuongchun kan beidawng a, nisienlakhawm Lalpan hun remchang pek a mi lo lak pek kan tang a ta. Hi, vawisun hi kohran mipuihai le a sungkuohai a hun tawp ama hminga hun ei hmang tawpna ni chu vel ta a. Chuleiin keini naupang a nauhai, a makpanhaiin kan ngai em a, thaw pek thei dang chu iengkhawm kan nei si naw a. Chuleiin ama khawm a hun ei hmang tawpna ni taka hin kan thei sunin naupang a makpanhaiin dak bawk ang hmang kan nuom a. Chu chu a nu in hung a ti chieng a. Chu a lak lo hun a chun kan hmang lo lem ta chu. Keini C Huonveng ei ti a, EFCI khawm la um ngai lo na kha a ni leiin, hmang deu dum ka hei ring a. Sikhur Huonveng EFCI local hai chun vawisun ei unaupa Hriezingna lungmawi buotsaina le hawngna an neina ding hi advance deu khan information kan lo hei dawng a. Lawmum kan ti a, kan ngai poimaw khawp el a. Keini tawk tawka biekin hmunhai khawm ni sien la, voi hni voi thum lai khawm kan puong ka hriet a. Chu khela chun vawisun ni khawm hin a thei theihai chu fe seng ding tia buotsaia ding kan ni a. Chu lai zinga chun kohran naupangte kan ni leiin mu le mal, bul le bal la nei dek dek lo, amiruokchu hieng ang sie le ṭhat, khuo le veng le khawpuo deuhaia kohran hminga lekha ei hmu chun put tlak ve inla ti chu keini tawk tawka distribution kan lo hang ni a. Chu distribution ang dungzui chun envelope hei hlan kan hang tum a. Chun vawisuna ei lungmawi hawngna hin vawisun tu chen huna la hung naw khawm, sikul naupang khawm, sikul naupang naw deu khawm, dar 2 dar 3 vel chena khawm ngaimaw takin a hung an la um ding a nih ti kha ka hang suklang hmasa ni sien la. Khawsung tieng panghai khawma mi lo hei hriet thei pek dingin a hei hril lang sa nghal ni sien. Tuhin keini C Huonveng local hai chun pela kan um angin ngai poimaw takin unaupa Ramnghak Hriezingna lung hawngna hin kan thei angin envelope hung hlan kan hang nuom a, chu chu tuni hlanna hang nei ka tih. Ei unaupa Pu Lalramnghak a thi leiin kohran pela kan um leiin, keini Kalsathaw local chun thil pek khawm tieng nei ve inla tiin kan hung chawi a. Chu chu mi hung la pek dingin a nuhai kan ko raw se. Lum ngei naw ni me. Balti um naw maw? Balti um naw. Ana bucket khawm an nei naw maw? Faro, faro. Hi, ruoi ṭhe lai. Ngai hi ti pang u si ro, ngai hi ti pang u si ro, ngai hi ti pang u si ro. In inlan ding ni. Oya, inlan ti chu vawisun in fe ding ni. Dar 3 bawr vela. Oh. Khawp dum faro. Ni. Thla kong lak cheu. Fa teu ro u. In li mai lak a ni u. Anni hi NC Hills-a inthawka hung ka u hai an nih. Ka ni nauhai. Hi ka rang a nih. Sawl nasa ta hi. Boss. Hotunu. Bu. Bu. Inneitu hai. Hi khawm hi inneitu. Changkha semtu ni hi ma hi, inneitu ni loin changkha semtu. Hieng hai hi hmel ṭha, a hmel ṭha hai an nih. Lo inru nawk ta hang ti. Hi kan hi ba ka lo fak tak. Kha naw a. Felkim. Hei la tak tak ei ti bu fa hai hi. Donga khawm. Fa. Lang ka cheu, U Zai. Ka lak taluo che. Ana chu i thleng kha sa um lo a. Ana kha ni siam kha te. Ani. Bawmrang 13 a chuong a um. A ṭha, a ṭha. A ṭo ro aw u. Chan a lu. Eini chu fak ei ti mi, fak kun ni lo a. Aw ve, ni nga ni a fe kan ni ta. Kan la um ran. Fa ro, fa ro, fa ro. Inhmawt loin fa inla khawp dawn fa inla aw, buki. Aw, a ṭha, a ṭha. Aw ve. Ani. In la chawl naw ding a. Kha in tieng khan lo chawl inla, in lai khawm khan. Ina khawm khan lo hang inzap inla, hre naw um kha. Sem a pun ta. Sawl nasa ta. Ya? Hmel si naw. An ko ta maw? Len khat chu la fe thei maw?